En este video vamos a realizar una exploración cardiorrespiratoria, comenzando por la cardíaca. Para ello nos vamos a apoyar de los 5 focos de auscultación, comenzando por el aórtico, seguido del aórtico accesorio, el pulmonar, el tricuspidio y el mitral. Para ello nos vamos a apoyar del fonendoscopio. Comenzaremos con el primer foco de auscultación, que es el cardíaco, y corresponde en la ubicación del segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. Ahora vamos a continuar con el segundo foco de auscultación, que se encuentra justo enfrente del primer foco de auscultación, este en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Para continuar, seguimos con el tercer foco de auscultación, que es el aórtico accesorio, que se encuentra en el tercer espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Justo por debajo del tercer foco de auscultación, que es el aórtico accesorio, vamos a encontrar el foco tricuspidio, el cual se encuentra en el cuarto espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Y por último vamos a auscultar el quinto foco, que se encuentra en el quinto espacio intercostal, línea media clavicular, el cual es el mitral. Existen 4 ruidos cardíacos. Los primeros 2 son completamente normales, correspondientes a la sístole y a la diástole. El tercer ruido en niños menores y adolescentes es completamente normal, y el cuarto ruido es completamente patológico. Como referencia de los 2 ruidos cardíacos normales, vamos a tomar el pulso carotidio, que va a coincidir con la sístole. Ahora vamos a continuar con la auscultación pulmonar, comenzando primeramente por los ápices, seguido de los lóbulos y por último las bases. Ser primeramente de un lado y después del otro. Cabe mencionar que el pulmón izquierdo tiene solamente 2 lóbulos, superior e inferior, ya que en él se inclina el corazón. Para ello le vamos a pedir al paciente que inhale y exhale por la nariz. De igual manera le vamos a pedir a la paciente que ponga sus manos sobre las rodillas para que las escápulas se abran y permitan mejor la auscultación. ¿Podría poner sus manos sobre las rodillas, por favor? Gracias. Cuando yo le indique va a meter y sacar aire. ¿Puede meter? Sáquelo. ¿Puede meter? Sáquelo. Nuevamente. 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 Y nuevamente.